Убаастабыллаах Хаҥалас улууһун олохтоохторун уонна култуура түбүктээх үлэтигэр айымньылаахтык үлэлии-хамсыы сылдьар күндү коллегаларбын, улууспутугар Олоҥхо декадата саҕаламмытынан итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибин! Олоҥхо диэн уустук айымньыны ол эрээри киһи кини тылыгар-өһүгэр абылатарын туһугар эһиги эдэр көлүөнэ ыччаттарга уонна улууспут олохтоохторугар элбэх үлэни ыытан кинилэри эмиэ олоҥхоҕо сыһыарын диэн мин ыҥырабын. Сиилии кэпсээтэххэ, ситэрин эттэххэ, эгэлгэлээн истэххэ, эҕилдьитэн киирдэххэ, үс саха барахсаны үөскэтэн үөдүтүн, түөрт саха барахсаны төрөтөн тэнитиҥ, урааҥхай саха барахсаны ууһата олордунар диэннэр көхсүттэн тэһииннээх күн айыы ууһуттан, арҕаһыттан тэһииннээх айыы хаан аймаҕыттан Саха саарын тойону Сабыйа баай хотуну Самантан тус илин диэки бардахха, сабыдал сатыы маҥан халлаан сарыы таҥас курдук тараадыйан дьарҕааланан таҥнарын амылыйан түһүүтүгэр силбиктээх сииктээх сир ийэ хотун сиксигэ хайыһар мас киилин курдук ханарыйан тахсыытыгар тоҕус иилээх саҕалаах толомон маҥан хонуулаах хаары хаһыҥы билбэтэх хагдарыйан көрбөтөх Күөгэл нусхал бэйэлээх, күөх оттоох мастаах, күлүм чаҕаан күннээх, кырымах хаар түспэтэх, кыһын диэн кэлбэтэх, самаан сайын саргылаабыт сандал маҥан дойдуга оҕуй бараан ордуулаан олохтообуттара эбитэ үһү. Тааларын алыы хонуулаах, талбанарын талахтаах, ыллыыр ымыы чыычаахтаах ырыаһыт ыллам дьонноох, Таатта эбэ хотуҥҥа талбаҕланан үөскээбит ойуун ууһа удьуора Ойуунускай оҕочоос суоһурҕанан олорон сурдурҕаччы суруйбут Дьулуо маҥан халлаан дьураатыгар тура төрүөбүт Дьулусхан суруйа сүүрүк дьураа хараттаах Дьулуруйар Ньургун Боотур диэн саас үйэ тухары саха хаан аймаҕар кэнчиэри ыччатыгар кэрэ кэпсээн буолар 30 суол олоҥхоттон оҥоһуллубут олоҥхо. Но! Олоҥхолоон оҕонньор барахсан аллааннаан олорон эрэн Олоҥхо номоҕо оҥостон аан дойду айыллыбытын, алтан араҕас далбардаммытын, дьэрэкээн ойуу курдук дьэргэлдьитэн түстэҕинэ, эриэкэстик этэн тыынан эҕэлдьитэн киирдэҕинэ, унаар-мунаар көрбүт урааҥхай саха барахсан нохтоллоох тойон сүрэҕэ долгуйан «Ноо!» диир эбитэ үһү. «Ноо!» Киһи сэргэ кирийбит килбиэҥнээх кинээстэргэ кулут чаҕар куттаммыт куортуктаах кулубуларга илиэһэ бииһэ иэнигийбитин, адьарай бииһэ адаҕайбытын, үс саха үөскээн төрүөн тэнийбитин, үөһээҥи алларааҥҥы үс биис уустара үөскээбит үһүйээннэрин үтүктэн кээспитин эмис Түмэппий курдук этэн дьэргэлдьиттэхпинэ, куһаҕана буоллаҕына Куохайаан оҕонньор курдук кулдьурҕатан киирдэхпинэ, аҕыс хартыгастаах хараҥас маҥан халлаан алын кырыытыгар, үс хартыгастаах үрдүк мэҥэ халлаан үрүт өттүгэр күлэр күөх салгыннаах, күндүл күнүс дойдулаах, үрүмэтийбэт үүт күөллээх, үрүҥ илгэ үктэллээх, үкээр куйаас тыыннаах, үүт аас бэйэлээх, үс киис кыыл киттириитэ үллүргэлээх, үрдүк нуоҕай бэргэһэлээх Үрүҥ Аар Тойон диэн баар эбитэ үһү. Былыргы былдьаһыктаах дьылым быралыйар быраман мындаатыгар, урукку охсуһуулаах дьылым улларыйар улаҕаа өттүгэр, алдьархайдаах ааспыт дьылым аҥаарыйар анараа таһаатыгар, орто туруу дойду 35 биис ууһа ол-бу улуус диэн иннинэн сирэйдээххэ, иичээн эттээххэ, икки атахтаахха иһиллэ илигинэ аҕыс иилээх-саҕалаах, алта киспэлээх, атааннаах мөһүөннээх, айгыр-силик бэйэлээх, алаҕаркаан тэтэгэркээн, аан уйа дайды диэн ананан айыллан, ойон тахсар күннээх, охтон баранар мастаах, уолан баранар уулаах, уостан сүтэр уйгулаах, муҥ-сал суудаҕалаах, муур-таар бэйэкэлээх, Ортотунуу дьолул дойду диэн оҥоһуллубута эбитэ үһү. Сиһилии кэпсээтэххэ, ситэрэн эттэххэ, эгэлгэлээн истэххэ, эҕилдьитэн киирдэххэ, үс саха барахсаны үөскэтэн үөдүттүн, түөрт саха барахсаны төрөтөн тэниттин, урааҥхай саха барахсаны ууһата олордунар диэннэр көхсүттэн тэһиннээх күн айыы ууһуттан, арҕаһыттан тэһиннээх айыы хаан аймаҕыттан Саха саарын тойону Сабыйа баай хотуну Самантан тус илин диэки бардахха сабыдал сатыы маҥан халлаан сатыы курдук. Тарҕааланан-дьарҕааланан таҥнары намылыйан түһүүтүгэр килбиктээх сииктээх сириэт сиксигэ хайыһар мас киилин курдук ханарыйан тахсыытыгар тоҕус иилээх-саҕалаах толомон маҥан хонуулаах кырымах хаары кырымах хаары хаары хаһыҥы билбэтэх, хагдарыйан көрбөтөх, самаан сайын саргылаабыт сандал маҥан дойдуга оҕуй бараан ордуулаан олохтообуттара эбитэ үһү. Саха саарын тоҕуйун сабыйах баай хотун икки уоллаах кыыс оҕоломмуттар. Уолларын аата күүстээх-уохтаах күөнэ көҕөччөрөттөөх Күн Дьирибинэ Бухатыыр диэн. Кыыстарын аата тоҕус былас суһуохтаах туҥалҕаннаах ньуурдаах Туйаарыма Куо диэн. Олоҥхо буолан баран омуна суох буолуо дуо? Аҕыйах хонугунан айан төрөппүт оҕолоро күүстээх-уохтаах күөнэ көҕөччөрөттөөх Күн Дьирибинэ бухатыыр чаачар саалынан таһырдьа сүүрэр буолла. Тураҕас дьоруоттаах, туҥалҕаннаах ньуурдаах Туйаарыма Куо барахсан кыптыынан онньоон кылыстана көтөр буолла. Уол оҕо бургу тиити төргүү мутугунан төбөтө көстөр буолла. Биэс былас тиэтэйэр сарынданна, алта былас дараҕар сарыннанна. Сууллаабыт тиит курдук сотолонно, хахтаабыт тиит курдук хараланна. Күн диэки көрдөххө, күнү көхсүнэн бүөлүүр, ый диэки көрдөххө, ыйы тыһынан сабардыыр. Уол оҕото уһук туйгуна, бухатыыр киһи буулаҕа бэрдэ буолла. Кыыс оҕо барахсан киирэн эрэр күнүм килбиэнин курдук килбиэннээх иэдэстээх, сааскы сандал маҕан күнүм сардаҥатын курдук сардаҥалаах сүүстээх, хамчаакы хара саарбатын хардарыта туппут курдук субуллар сурааһын хастырдаах эбит. Кыһыл саһыл кылааннаах бэртин кэккэлэтэн кээспит курдук кэпсиэхтэн кэрэ бэрт. Тэтэгэркээн бэйэлээх имнэрдээх эбит. Одулуохтан эрэ олус бэрт, чараас чарааһынан чэпчилийэн кээспит, миигэс миигэһинэн мичилийэн кээспит, өгүрүк-төгүрүк көрбүт, өрө чэрилийбит барахсан. Таҥас бүтэй, тамана сандаарбыт, эт тирии бүтэй, этиэхтэн эриэккис, уҥуоҕа сандаарбыт уҥуох бүтэй, силиитэ дьалкыйан көстүбүт. Дьэ бу курдук үүт тураан олохтонон олордохторуна биир үтүө күн этиҥ этэн ньиргиппит, чалхан чаҕылыйбыт, тыал түспүт, буурҕа будулуйбут. Килбиэннээх халлааны көрдөҕүнэ киртийиэ диэн киискэ кистэммит, сардаҥалаах халлааны көрдөҕүнэ саппаҕырыа диэн саарбаҕа саһыарбыт, туналҕаннаах ньуурдаах туйаарыма куо барахсаны тоҕус була суоҕуттан тобулу харбаан ылан Чаачыгыраппытынан, часкыппытынан арҕаа халлаан алын кырыытынан адьарайым уола субурус гынан хаалла. Аллараа дойду ааттаах аллуо обургутун алханнаан ньурдаах туйаарыма куобарахсаны уоран-талаан барбытыгар орто туруу бараан дойду дьоно уолуйан куттанан кимтэн көмө көрдүүбүт диэн санааҕалларбыттар. Уонна тоҕус халлаан уорҕатыгар тура тэбинэн төрөөбүт Дьулусхан субуйа сүүрүк дьураа хараттаах Дьулуруйан Ньургун Боотурга сорук боллур уолу ыытарга санаммыттар. Сорук боллур уол атыгар ыстанан тахсан тоҕус халлаан уорҕатын диэки айанната турда. Өр ду этэр ду айаннаан тоҕус халлаан уорҕатыгар тиийэн кэлэн атыттан ыстанан түһэн маннык диэн ырыалаах тойуктаах буолбута эбитэ үһү. Аулаһытан, аулаһытан, Тоҕус халлаан уорҕаатыгар тууран тэбинэн төрөөбүт, тиити төргүй мутугунан тэбэр тууйаҕа саттах, дьулуур уйар Ньургун Боотур тойон ини убакам, доһоробо, доһоробо, аллара дойду аттаҕа, уот уутаакы, туйарыма куону, уоран талан барда, бара охсон үһү, хахха буолан үһү, бара охсон үһү, дугда буолан үһү, аһуулаһытын, Аулаһытын. Дьэ, баччалааҕы истэн баран Ньургун Боотур обургу ойон туран маннык диэн ырыалаах тойуктаах буолбута эбитэ үһү. Дьэ бу, дьэ бу, Дьулусхан собуйа сүүрүк Дьуура хара аттах дьулуруйар ньургун ботур буоламмын туйарыма кону быһан ылаҕым. Кыырайан Кыырайа халлаан кырыытынан кыталык кыыл барахсан кыырайа көтөн кэлэн үҥкүрүс күөлэһис гынан айыын суурудаҕан буолан амалыйа олордо. Домини, домини, күндьэлдьит убайдар быттан айынамын эдьиийдэрбиттэн айыхан аҕаспыттан алгыстаах буол диэннэр айыхан аймаҕын алгыстаах айахтааҕа Домньо тыллааҕа туойдаҕын буоллун. Өрөгөйдөөх саргылаах, өлбөт-сүппэт ыйаахтаах уот Дьөһөгөй төрдүттэн уруйдатан тураммын, оҕолоотор оҕобор орулуос кус сымыытын саҕа айыы хаан аймаҕын алгыстаах аһыттан араҕас илгэтин алҕаттаран аҕаллым. Ону баара буоллаҕына, оҕом эрэ буолларгын айаххар түһэрэн амсайарыҥ буоллар, өлөн-сүтэн биэрбэт өрөгөй бөҕөбүт үрдүөх этэ, самнан охтон биэрбэт саргы дьаалыбыт салаллыах этэ. Орто дойду дуоланыгар орулуос кус сымыытын саҕа алҕаттаран аҕалбыт араҕас илгэтин таҥалайын төрдүгэр таба түстүн диэн таҥнары быраҕан биэрдэҕэ. Айыы оҕото барахсан айаҕар түһэрэн ылла, уруккута диэн баара дуо, уонунан ордук уоҕурда, барҕа быччыҥнара баараҕас күүстэнэн, илбиһирэн имэҥирэн, икки илиитин иҥиирдэрэ лачыгырыы күүрдүлэр, лыҥкыныы түстүлэр. Көҕөн эттэрэ күүрэн таҕыстылар. Үс харыс үрдээбиккэ дылы буолла, үс тутум үллүбүккэ дылы буолла. Саллайар сааскар саалаахтан самныма, олороруҥ тухары охтоохтон охтума, диэн аҕаһа барахсан алҕаан баран үҥкүрүс күөлэһис гынан үрүҥ түүлээх үтүөтэ буолан кылдьыылаах тумустаах, кырааскалаах кырыылаах харахтаах, кырааскалаах атахтаах, лыҥкынас куоластаах, кыталык кыыл буолан кыырайа көтөн тахсан сытыы сындыыс курдук сыр гынан хааллаҕа. Ньургун Боотур бухатыыр күүстэнэн-уохтанан, дьулусхан субуйа сүүрүк дьураа харатын ыҥырда. Былыргы былдьаһыктаах дьылын быралыйар быраман мындаатыгар алдьархайдаах ааспыт дьылын аҥаарыйар анараа таһаатыгар урукку умнуллубут дьылларга уот дьөһөгөй урааҕынан ат сылгы барахсан айыы ото буолан айыллан үөскээн Алдьархайдаах күннэргэ аналлаах атаһын туһааннаах доҕорун тойон иччитин кытта кичимэҕэй күннэргэ киһилии кэпсэтэн, сүүһүттэн өйөһөн сүбэлэтэр буолар эбитэ үһү. Дьулусханнаах дьулуо маҥан халлаан дьураатыгар тура төрүөбүт Дьулусхан субуйа сүүрүк дьураа хараат барахсан уҥуоргутун булларбатах уот кутул байҕал бэтэрээ бэлэһигэр мэндэс гына түһээт, Түөрт түөрэм таас туйахтарынан түөрт сүллэр этиҥи түһэрэн, баҕаналыы тэбинэн туран барылаччы тыбыыран баран, иһин түгэҕиттэн имэҥнээх соҕустук өлөн эрэр курдук өрө мэҥийэн кистии түһэн баран, маннык диэн киһилии саҥара турбут эбитэ үһү. Анньа! Уолусханнаах уохтаах уот уһутаакы обургуну уот кудулу байҕал уҥуоргу өттүгэр умса баттаан сүтэрбит буоллар. Тэгэл дойдуттан тэҥнээхтэрэ буоламмыт тэмтэҥнэһиэх этибит, күөн көрсөн күрэс былдьаһан көрүлүөх этибит диэн ырыалаах ох курдук ыйылыы түстэ. Суос-соҕотохто сулбу ойон субурус гынна. Сындыыс уотун курдук сыыйыллан сыр гына түстэ. Ньургун Боотур бухатыыр атын үрдүгэр хап гына олоро түстэ уонна орто туруу бараан дойду диэки айанната турда. Өрдө-төрдө айаннаан орто туруу бараан дойдуга тиийэн кэлбиттэрэ, дьоннор бары быыһаа-быраа диэн көрдөстүлэр. Ньургун Боотур кыыһырбытын омунугар аллараа дойдуга биирдэ баар буола түстэ. Арай ыраахтан истибитэ кыыс оҕо барахсан ытыыр куолаһа ыраахтан иһиллэр. Ыйбын, айбын. Уун утары көрбүтэ абааһы кыыһа кыыс кыскыйдаан тоҕус ойуун хоолдьугун уҥуоҕа хоруоҥкатын симэҕин аҕыс ойуун Сыҥааҕын уҥуоҕа сыалдьыйатын тимэҕин, тоҕус удаҕан тобугун уҥуоҕа кылдьыытын, аҕыс удаҕан илиитин тарбаҕа илин-кэлин кэбиһэрин кыадьас гынан кылыр гыннарда, сараһын тириитэ сарапаан сыыстааҕа сарас гына түстэ, сотуун тириитэ сонтуомнааҕа буор бурҕайбытын курдук бурҕас гына түстэ. Иһилиппин, тааһыһылыппын, иэдэһэникпин, куодаһаныппын, Ньургуһун Боотур иилэһэ бэйэтинэн тиийэн кэллэ. Һуу! Һуу! Ньургун Боотур бухатыыр абааһы кыыһын баттаҕыттан ылан ыраах элитэн кээспитэ тас сиэнинэн түһэн таралыйан хаалла. Абааһы уола Адьарай ааттааҕа ыпсыыта суоҕунан ырдьах-ырдьах гынна. Сыыр быстыбытын курдук сылларда сытыйбыт сытамматах сирэйэ саллас гына түстэ. Амаан-дьамаан курдук ахпа-дьахпа курдук амаан-дьамаан айаҕа аллас гына түстэ. Аар-дьаары артатай саха саарын тойон аҕалаах сабыйа баай хотун ийэлээх, туналҕаннаах ньуурдаах Туйаарыма Куону сыллаахтыам диэммин кэбилиэн-кэбилиэн кэллим эбээт. Ха-ха-ха-ха-ха. Икки дойду дуолаттара илиэһэйлээх эттэ курдук үөстэрин таттаран үөгүлэһэ түстүлэр. Хайа-хайаҕа түспүтүн курдук хап гына хапсан ыланнар хаһыытаһа-хаһыытаһа халбарытыспытынан бардылар. Иэл талах курдук иэмэхтэһэн киирдилэр, элбэхтэрин тыаһа этиҥ буолан ньиргийдэ, үөт талах курдук үлтү барчалаһан бардылар, ириэнэх буору иэччэхтэригэр диэри ибили кэстилэр, тоҥ буору тобуктарын ортотугар диэри тоҕо кэһин кэбистилэр, тэгэл дойдуттан тэҥнээхтэр көрсөннөр тэмтэҥнэһэн бардылар, хол дойдуттан холоонноохтор көрсөннөр холлорунан бууттарынан холоһо оонньоотулар. Орулуур 30 хонугу мэлдьи оройдорун үүтүн устун 99 бууттаах чомпо сүллүгэстэринэн ойбонноһо оонньообуттара оһол уола буолан орулаата, оройдорун үрдүгэр чугдаарда, илбис кыыһа буолан иннилэригэр-кэннилэригэр иэрийдэ. Үксэ дьүүлэ биллибэт өлүү дүбдүргэнэ буолла, ахсаана биллибэт алдьархай аабылаана буолла, аан тарҕа таҥнары сатыылаата, тоҕус дохсун холорук тоҕо тыллан түстэ. Түүнү күнү быстарбакка түбүк-табык түбүүлээтэ, дүрбүөн-тарбаан буолла, дүбдүр-дабдыр түстэ. Дьэ онтон Ньургун Боотур бухатыыр абааһы уолун өрөмөхтөрбүтүнэн өттүгэр мииннэрэн, үөһүн таттаран үөгүлүү түһэн баран, боор бурҕайыаҕынан, буута быстыаҕынан, сир ньиргийиэҕинэн, сирэйэ дэлбэрийиэҕинэн, дэриэспэ тааска дэлби бырахтаҕа. Уонна Туйаарыма Куо барахсаны быыһаан ылбытыгар кыыс оҕо барахсан маннык диэн ырыалаах тойуктаах буолбута эбитэ үһү. Мин барахсан аллара ажарай аймаҕар ананнаҕым Диэммин уйулҕам кутум сүрүм долгуйан олортом ата үөрүүм кэтим дьолом соргум буолар эбит. Дьэ, Ньургун Боотур бухатыыр Туйаарма Куо барахсаны Дьулусхан субуйа сүүрүк дьураа харатыгар олордон, орто туруу бараан дойду диэки айанната турдулар. Төрдө-төрдө айаннаан орто туруу бараан дойдуга тиийэн кэлбиттэрэ, дьоннор бары уруйдуу-айхаллыы көрүстүлэр. Уонна туналҕаннаан ньуурдаах, тоҕус була суохтаах Туйаарыма Куо барахсаны үс үүт күрүөнү үрдүнэн көстөр үрүмэччи маҥан аттаах үрүҥ уолаҥҥа ойох биэрдилэр. Үс үүт күрүөнү үрдүнэн көстөр үрүмэччи маҥан аттаах үрүҥ уолан маннык диэн ырыалаах тойуктаах буолбута эбитэ үһү. Дьаһы-бу, дьаһы-бу, Үсүт күрөнү үрдүнэн көстөр. Үрүмэччи маҥан аттаах, үрүҥ уолан буолабын, үс саханы төрөтөн дьоллоохтук олоруохпун. Дьэ ити курдук, 9 була суохтаах туналҕаннаан ньуурдаах Туйаарыма Куо үс үүт күрүөнү үрдүнэн көстөр үрүмэччи маҥан аттаах үрүҥ уоланныын үс саханы үөскэтэн, түөрт саханы төрөттөн, урааҥхай саханы ууһатан, сыһыы муҥунан сыспай сиэллээҕи, хонуу муҥунан хороҕор муостааҕы дэлэтэн, дьоллоохтук-соргулаахтык олорбуттара эбитэ үһү. Но!